Selamat pagi, siang, sore, dan malam YouTuber. Senang bisa menemani waktu-waktu horormu, yang mana kami sudah mengumpulkan video-video aneh, unik, menakjubkan, bahkan mengandung anomali dan fenomena dari seluruh dunia. YouTuber, kami tidak memaksa kamu untuk percaya video-video yang kami bagikan. Cukup jadikan video ini sebagai hiburan dan pengisi waktu-waktu horormu. Selamat menyaksikan. Banyak orang menggunakan alat bantu tidur untuk meningkatkan kualitas tidur secara keseluruhan. Biasanya alat ini menghasilkan semacam resonansi yang dapat dipersonalisasi untuk menghasilkan rutinitas tidur yang sehat. Dan aplikasi ini juga memiliki fitur seperti pelacakan tidur. Lalu data yang dikumpulkan dari aplikasi ini dapat memberikan informasi tentang pola tidur seseorang dan potensi adanya gangguan dalam tidur. Namun bagaimana jika ternyata aplikasi ini dapat menangkap suara yang tidak dikenali, sehingga menjadikannya pengalaman yang menyeramkan? Seperti yang dialami oleh Redditor Properbit 1012 yang membagikan rekaman audio yang terekam di aplikasi tidurnya. Coba dengar. Pertama kali didengar, mudah ditebak jika suara pertama sepertinya suara anak-anak. Pengunggah juga mengklarifikasi bahwa dia tidak memiliki anak, dan dia juga menegaskan bahwa suara kedua dalam rekaman itu adalah suaranya sendiri. Salah satu netizen menyarankan suara itu terdengar seolah-olah pengunggah sedang berbicara dengan suara yang tak dikenal itu. Mungkin pengunggah tanpa sadar telah berbicara dengan hantu di saat tidurnya. Coba dengarkan lagi rekamannya dan bagaimana pendapatmu? Apakah itu suara hantu yang tanpa sengaja terekam aplikasi sleep tracker di saat pengunggah tengah tertidur? Karena menurut pengunggah, dia tidak memiliki anak kecil di rumahnya. Rekaman suara menyeramkan ini dibagikan ke Reddit oleh David Farok dalam upaya mendapatkan jawaban tentang apa yang terjadi. Dia mengatakan jika dia dalam hubungan jarak jauh, kadang-kadang pacarnya tanpa sengaja membiarkan ponselnya menyala sedangkan dia tertidur. Di kesempatan ini pacarnya mendengar suara aneh di saluran telepon dan memutuskan untuk merekamnya. Dia pikir itu terdengar seperti seseorang berbicara, tapi ia yakin itu bukan suara David. Coba dengarkan dan apa pendapatmu? David mengonfirmasi bahwa dia tertidur lelap pada saat ponsel merekam dan tidak tahu apa yang menyebabkan suara itu. Pacarnya mengatakan bahwa itu bukan pertama kalinya dia mendengar suara aneh. Meskipun sulit untuk memahaminya, suara itu terdengar seperti berbicara. Saat rekaman diperlambat, menjadi lebih mengganggu. Coba dengar. Suaranya menjadi lebih jelas dan kedengarannya seperti apapun atau siapapun yang berbicara dalam bahasa yang tidak diketahui. Pengunggah percaya jika itu terdengar seperti setan berbicara.
Yang membuat rekaman itu lebih menakutkan bahwa pacar David mengklaim sejak dia pindah kembali ke rumah keluarganya, hal-hal aneh telah terjadi. Dia mengaku sering muncul memar yang tidak dapat dijelaskan di tubuhnya saat bangun tidur, dan di satu kesempatan bahkan menemukan tampak seperti bekas gigitan di lengannya. Dia juga mendengar suara tanpa wujud, suara yang tidak biasa, seperti seseorang berjalan di lantai atas meskipun tidak ada orang lain di rumah. Keluarganya bahkan juga mencatat kejadian aneh di rumah mereka. Meskipun skeptis, David percaya bahwa semua kejadian aneh ini terdengar seperti contoh aktivitas poltergeist yang juga banyak didokumentasikan oleh orang lain dalam situasi yang sama. Menurutmu siapa atau apa yang terdengar di rekaman menyeramkan itu? Mungkinkah itu benar-benar suara setan atau poltergeist yang tampaknya menghantui rumah keluarga pacar David? Dengarkan lagi dan beritahu kami di bawah video ini. Rekaman lainnya dibagikan oleh Redditor Govintu The Coffin. Di deskripsi, dia mengatakan jika dia adalah seorang wanita berusia 25 tahun dan juga menggunakan aplikasi Sleep Tracker untuk memantau pola tidurnya. Dia juga mengatakan bahwa ini pertama kalinya dia mendengar sesuatu yang tidak biasa yang terekam di aplikasi tersebut. Padahal tidak ada seorang pun di dekatnya ketika dia menggunakan aplikasi ini. Coba dengar apa yang terekam. Pengunggah percaya jika suara itu terdengar seperti mengucapkan kata "kamu" berulang kali. Tapi beberapa netizen tidak setuju. Menurut mereka, suara itu sebenarnya mengucapkan kata "tolong". Sejak dibagikan, pendapat komunitas terpecah karena rekaman yang aneh itu. Ada yang berpendapat jika suara itu adalah suara pengunggah sendiri yang mungkin tanpa sadar telah berbicara saat tidur. Namun yang lain tidak setuju dengan mengatakan jika suara itu lebih terdengar seperti suara lelaki tua. Menariknya, pengunggah menyatakan bahwa suara itu bukan miliknya. Kami akan menyerahkan yang ini kepadamu. Pertama, menurutmu apa yang diucapkan suara aneh itu? Dan kedua, apakah kamu percaya bahwa aplikasi tersebut menangkap suara pengunggah? Atau mungkin itu benar-benar suara orang lain? Suara hantu? Yang tanpa sengaja terekam aplikasi Sleep Tracker? Coba beritahu kami pendapatmu di kolom komentar. Dan sekarang, sebelum kita melanjutkan video-videonya, jika kamu suka dengan video-video seperti ini, maka jangan ragu untuk menekan tombol jempol yang ada di bawah video ini. Subscribe juga bagi yang belum, dan tekan loncengnya agar kamu tahu kapan kami akan membagikan video-video lainnya. Kita lanjutkan video selanjutnya. Salah satu redditor dengan nama Julio the Gay mengirimi rekaman aneh baru-baru ini. Perekam menjelajahi bangunan tua bersejarah yang sebagian sudah dihancurkan di pinggiran Saint Anne Avenue, barat daya Quebec, Kanada. Karena penasaran, dia memutuskan untuk menjelajahi tempat itu. Yang aneh, ketika dia berada di sana, tidak ada yang terjadi. Namun ketika dia memutar ulang rekaman yang ditangkap hari itu, ada sesuatu yang aneh terjadi di klip. Coba lihat. Di latar belakang terdengar suara yang mengganggu. Perekam bersumpah, suara itu tidak ada ketika dia di sana. Entah bagaimana hanya dapat didengar dalam rekaman.
Sejarah Saint-Anne-Bellevue berawal pada masa pemukiman Eropa di Amerika Utara. Daerah ini didirikan pada tahun 1703. Karena banyaknya cerita, banyak penduduk setempat percaya jika daerah itu adalah pusat hotspot yang sangat berhantu. Salah satu yang paling terkenal adalah Urbegela Saint Gabriel, restoran yang terletak di Old Montreal dan merupakan salah satu bangunan tertua di kota itu. Bangunan ini awalnya dibangun sebagai rumah pribadi pada tahun 1688, kemudian berubah menjadi kedai dan penginapan. Konon hantu pemilik dan tamu sebelumnya masih menghantui tempat itu. Ada laporan pintu membuka dan menutup, piring pecah sendiri, dan suara-suara aneh datang dari ruang bawah tanah. Bahkan ada penampakan seorang gadis kecil yang dikatakan tewas dalam kebakaran di awal abad ke-19. Saksi mengatakan dia terlihat menangis di sudut ruangan, tapi ketika didekati, dia tidak terlihat lagi. Jadi suara aneh apa yang telah ditangkap oleh Julio ini? Mengingat sejarah daerah itu dan banyak yang percaya bahwa roh masih ada sejak dulu, mungkinkah suara ini semacam fenomena supranatural? Coba kamu dengarkan lagi dan simpulkan di bawah video ini. Klip ini dibagikan ke Facebook oleh Stephen Corona. Baru-baru ini Stephen sedang mengemudi mobilnya ketika tiba-tiba radio membuat suara yang agak mengganggu. Coba dengar apa yang terdengar olehnya. Pertama ada semacam suara gangguan, seperti mendesis dan merintih. Semakin lama suara-suara itu semakin terdengar menakutkan. Dan akhirnya terdengar seperti sesuatu yang direkam dari kedalaman neraka. Pemburu hantu biasanya menggunakan radio untuk berkomunikasi dengan orang mati. Mereka percaya bahwa statis di radio dapat digunakan untuk mengirim dan menerima pesan dari hantu. Diperkirakan jika hantu dapat menggunakan statis di radio untuk mengirim pesan ke alam manusia. Di dunia para psikologi, studi komunikasi roh melalui sarana elektronik dikenal sebagai fenomena suara elektronik atau EVP. Penelitian EVP pertama kali dipelopori oleh Latvia Router, seorang intelektual Konstantin. Bukunya menjadi terobosan eksperimen luar biasa dalam komunikasi elektronik dengan orang mati yang diterbitkan pada tahun 1971. Membuat fenomena itu menjadi perhatian publik dan menjadi salah satu karya paling berpengaruh. Meskipun sebagian besar karyanya telah dihentikan oleh komunitas ilmiah, namun penelitiannya mengilhami banyak orang untuk menyelidiki EVP sendiri. Router mengklaim telah menangkap suara di rekaman, tetapi tidak dapat didengar saat perekaman, hanya dapat didengar kemudian setelah diputar ulang. Dia menyarankan bahwa ada bentuk fenomena paranormal. Router meninggal pada tahun 1974. Tak lama setelahnya, rekan Router, George Meek, diduga telah melakukan perekaman setelah dia meninggal. Dan ini adalah rekaman mereka yang mana terdengar suara seperti Router berbicara tentangnya di EVP. Coba dengar. Morning, this is George Meek. This is Konstantin Raudiver. George, my friend, at last we succeeded in contacting you. Jeanette is beside me and she wants to give you all her love. This is Konstantin Raudiver. This is the first contact you get from us. I suppose that you can hear me. I can hear you very well, very plainly. Fine, so this is the beginning of a new story, a new chapter, George. You are a very good friend of ours, even if we haven't met. We will continue this. This is the first which we succeeded.
Thank you, dear friend. You may not be able to hear me, but I want to take this occasion to say... Suara di ujung lain itu terdengar jelas dan berbicara dengan tempo yang menakutkan. Fine, so this is the beginning of a new story, a new chapter, George. Apakah ini benar-benar suara Konstantin setelah dia meninggal? Rother sendiri menggambarkan EVP sebagai kalimat setengah jadi, pikiran yang terfragmentasi, dan kata-kata yang patah. Dia percaya bahwa itu bukan upaya yang disengaja untuk berkomunikasi dengan kita, tetapi bit acak dari informasi yang ditujukan untuk entitas lain. Namun dalam rekaman ini, tampaknya cukup disengaja bahwa dia mencoba untuk menghubungi George Meek. We will continue this. This is the first bridge we succeeded to build to the States. Mark was connected, and I must interrupt now. Rother merupakan terobosan dan membantu mengesahkan bidang parapsikologi. Rekaman Rother telah dipelajari oleh banyak peneliti dan dianggap sebagai salah satu bukti paling meyakinkan tentang kehidupan setelah kematian. Jadi mungkinkah Stephen Corona telah mendengar semacam EVP-nya sendiri melalui radionya? Banyak netizen setuju jika itu tentu saja menakutkan. Tapi apakah itu kontak dari kehidupan lain? Masih belum diketahui. YouTuber, itu tadi video-video aneh, unik, misteri, menakjubkan, mengandung anomali dan fenomena yang telah kami kumpulkan dari seluruh dunia untuk kamu, yang sudah kami buatkan narasi serta cerita agar bisa menjadi hiburan dan pengisi waktu-waktu horormu. Kita berjumpa lagi di lain kesempatan. Saya Robi, undur diri dan salam anomali.